lwc iddyn nhw yn Lizzie Lees a lle arall i ddathlu Dydd Miwsig Cymru ydy Saith Seren yma'n Wrecsam. Wel, 10 mlynedd yn ôl, Mark, mi ges ti'r syniad yma i greu tafarn gymunedol oedd yn ganolbwynt hefyd i'r Gymraeg. Alli di gredu bod 'na ddegawd 'di mynd heibio? Uh, mae teimlo fel mwy na degawd weithiau, mae rhaid mi ddeud, uh, mae'r ma 7 wedi cael naw bywyd, bob peth. Uh, ond da ni yma o hyd, yr hen cliché, uh, ond on mae'n bwysig bod ni yma. Da ni wedi cynnal uh, lot o gigs Cymraeg uh, dros y degawd dwytha, comedy, theatr, uh, barddoniaeth, yn ogystal â cerddoriaeth, a dwi jyst wrth y modd bod ni'n nôl ar agor eto, bod yn yeah. onest, cos o'n amheuon, doedd? Oedd yn sicr, ond llongyfarchiadau Max, yn gwybod nad y syniad di oedd y cyfan, a mae o mor wych. Rwan Chris yn gadeirydd ar y Saith Seren erbyn hyn. Mark yn sôn yn fanna am y gigs, a mae hwn yn rhan mawr, mawr o'r lle, yn dydi, y gigs Cymraeg. Ydy, dyn ni'n trio cynnal gig bob rhyw fis, uh, felly drwy'r flwyddyn, dyn ni'n uh, cynnal llwyfan i'r bandiau Cymraeg. A hefyd, ddim, dim just music, so mae'r rygbi yma yfory, fydd y lle'n llawn dop, a rygbi ar S4C, Uh, a ie, yeah, dyn ni'n cadw'n brysur, yndyn? Ie, yeah, wel gwych, mae mor brysur yma heno. Mae hynny'n braf i weld ar ôl 2 flynedd, ond Gwenfair, ydych chi'n aelod o'r pwyllgor, be ydych chi'n edrych ymlaen o ran datblygiadau wan? Rwan, da ni wedi gael, cael ail agor ar ôl y clo mawr, um, da ni'n gobeithio, ac mi oedd pethau wedi cychwyn symud cyn y clo, bod ni'n prynu'r lle, a dyna di'r uh, bwriad wan, bod ni'n symud ymlaen efo'r bwriad yna, nen ni fydd bia yn canolfan ni yn Wrecsam, ie. Fysa hynny yn wych. Diolch Gwenfair, mwynhewch y noson, a dwi yn mynd i ofyn yn sydyn wrth y gŵr sy'n eistedd fan hyn, mae'n brysur 'ma. Kevin, sut dach chi? Dach chi 'di dod o bell heddiw? Ydw, dwi, dwi wedi teithio o swydd, swydd Derby heddiw. A pam dach chi 'di dod yr holl ffordd i Saith Seren? Wel, yn, yn wreiddiol, o'n i'n byw yn yr ardal, uh, ger yr Wyddgrug, ond uh, dwi'n uh, edrych ymlaen at uh, dathlu parti heno. Yay! Da ni gyd yn edrych ymlaen i ddathlu. Diolch Kevin. Ia, dwi'n mynd i fod yn mynd ar y llwyfan i ganu wan. Dathlu Dim Miwsig Cymru mewn steil, bois. O, diolch yn fawr iawn i ti Elin, a pob lwc gyda'r gig yna heno, fyddi di'n wych fel arfer.